Hosí mu sra an na nu ar Cúla4 an seachtain seo caite agus de chláirdó a gine nniu tá muid Lord darnóid ar popadúachta. Agus a mé tú héile na nniu. Bé agus an acha leis an bhain seo tá an bhain seo gáinne blíí le. Níl tú leat héanta chus bhór cairde leat teú fathúisiú ar bar a ceir amach bhfuil nniu. Well, in jut was go fólam cechaid puipéad I dhéanamh a Stoca cos leis an canin beg se. Agus was go bháin ma iad galmhaid. Agus was go can specialta I dhéanamh rutinne. Agus darnóid tasto Stoca cos leis an canse. Agus tá mé hééis carta áil chomá agus tá hééis an croise a haingteid. Séidir sinna jaar amach le sisúd agus dín cínta go duine fástaníon dí leat agus tú gar amach rodí géire. Nuir tá se sin senta, tá was go an Stoca a ompú amach agus mu go lei seo dhéanamh sísaid agus breanna se rud cíns cos lei seo. Nuair tá sé sin dianta, ompan túach an bailach carta agus breanna se beganín cos le béal an puipéad tá se gáil struchtúr carta thuirtó agus spána áid cecha naibrín se inis nach chu do lábhaisteach an sin bé se breá láidir. Cosú lei se agus tá béal an tain. Agus a comma intabíliaach ar hena féin. Tá nach chuil ach tá go leor eile tastal darnóid. Tastal súlahaid. Agus an chéadrad is mágal dunis ná tá hééis lírodí bega bána áil agus tá mágal súla Googleí ag rámúir le beg an glú. Agus tá hééis carta bána áil agus tá hééis fiacla a chrothú le beg an carta bán agus peandómh agus jarrmaamacha agus rámama ar a puipéide agus nuirta sé créachnaí breanín se beganí cos leis an leise. Agus nó is far faoi fás an thuúm sa is féidir le rud héana anú leis a dana féana úsáid. Sinné go dtíach tá néad rudí gur féidir duine agus tá gáil beg an grúige chuir a count se freisin. Tá hééis an pib an buise áil agus tá gáil cro zigzag íana, sus agus síos mar sin. Agus nuirta sé créachnaí breanna sé beganín cosú leise. Grúig sin go háí nach bhfuil. Agus ferma inspiráid an náticín níla sam ceas go dtíach a chu réon chuí nuirta sé sin ar fád créachnaí breanna do phuipéad beganín cosú leis seán. Leid seán nach chu go hálinn. Tá sé go háí de comma inta. Breanín se cosú le duine cíns go leanam mar níla sam cé. Well récha sead a ducheanta agus sead na chudeile rinne me chumá. Is féidir bhíon sná data úsáid le grúig go choréis. Is féidir na píban data úsáid freisin breanna sin iontach. Is féidir clétí úsáid le achtanach a dhéanana, nó is féidir éana dhéanana nó scíhan lethar cos leis an canse, agus grúig le beg an carta agus felt dubh agus an tíbhise an béal an tamid sin chumá. So tá ned is bhí go féidir le duine le persantocht agus stíl do phuipéad héine dhéana. Is mé se chu míhall óg a chur ar an ceanse, so céú héin? Siod é sifra agus a rotú clecht an seáte. Mé caú sa bhí mé obair ar glúiseach ceapim. Glúiseach sinna go dtíireach. Tá muid gáil beg an choisiníana inis leis na phuipéad tá aingine, so breanna muid suas. Agus ar eistín lár, agus síos, agus ar eistín lár, go dtíon tíomh, agus ar eistín lár. Ítach. Agus siúlbeg freisin? Siúlbeg. Wá. Bhí tú cleachta. Bhí mé cleachta. Agus in teachtain se thugann, beidir go bhlamón muid cechaí láhairt. Tá go eici freisin í creidm sa é gáinne blísa tá mé ar béisfí agus a béitúrá sin seachtain thugann. Céir faoi má dhéanam mar chríoch inis dá ar lína mar cos lína Congo. Lína Congo ar é. Tá go leor rudí fólam í an go dtí seo. Tá an cechaí breanú háart, cechaí siúl, agus rinnemuid ar puipéad dhéanamh a Stoca. An teachtain se thugann, bé muid a fólam cechaí láhairt. Slán go fóil!